Ọba gie ọmwa rre, Oliha ọ crown Ogiomoghun, Ogiomoghun ọ vbe crown Oliha. I think ne I wa te little story egbe ne ọ rrọọ na, vbe erha ghi ye egbe yin baba, Oliha ne ọ khẹke ne ọ te ma ẹre gie, ọ na rre ẹvbo ebo. So, a na wẹ okay, Umoghun na te gie emwa rrie Ẹguaba wẹ ne ọ ba zẹ ọmwa rre, ne ọ do crown ẹnrẹn. So Ẹguae na wẹ ẹo, iran, Ogiomoghun mwẹ ọmwa ne ọ crown ẹn vbe evba tradition ni, ebe ni Red Book ọ rre evba wẹ Oliha ne ọ rre evba ọ crown ẹnrẹn. So they wanted to, iran te ho ne iran lu force. Emwi na ni, the last day ne iran yi ye Ọba palace, which is our late prince, iran ke palace dee, ọ ya miẹn accident. Evba ne ọ wa la, e late prince ma, a ma vbe wẹ ne a rush ẹre. So a na do wẹ emwi ne ọ ma khẹke ne ọ te ru nọ, wẹ tradition ni ọ rre otọ nẹ wẹ Ọba gie ọmwa rre. And secondly, baba, vbene Elogie Umogun ẹnrẹn ye vbe ne ọ ma ye ovba, Ọba, Elogie Umoghun ọ vbe gie emwa rre vbe do a crown ẹnrẹn. Vbe erha ọnọ na vbe wu, a wẹ imẹ vbe sọe, ọ na vbe te gie emwa rrie palace, palace na vbe refer ẹre back to Umoghun nọkhua. So Umoghun nọkhua ni ne Ogie Umoghun ye, rẹn ọ crown avbe Elogie Ọbẹ, Elogie Ikobi, Elogie Ẹvbose, Elogie, I think, one village ne ọ vbe rre uwu ẹvbo Obẹmwẹ vbe odọ. So ọnii na vbe ọghọ nii, rẹn ọ crown avbe enigie nii, ọ gie avbe kha emwi iran khian. A do wo ghe ta baba, sẹtin vbe ru investigation ne ọ concern Elogie Umogun ne ọ wa rrọọ na. Elogie Umogun ọ gie kha mwẹ rre do ka ru ẹre ye ẹkpo. And that conquer ne u kha ni baba, ma rẹn wẹ irẹn gboda, region ọghẹe gha nọ. De ne Ogie Umoghun Ọba ne ugu ne ọ gha rrọọ vbe ẹghẹ ni baba, ne irẹn gboda conquer. So mẹ ho ne imẹ rẹn nini, wa tọ wa kpẹre. Nega, Urhonigbe vbe dia among communities wẹ kha na, ne ọ dia under Ugwu na? Before, vbene erha mwẹ ta ba nẹ, iyeke Orhiọnmwọ ni was Ugwu. Ebo rre na ke do ne mẹ Orhiọnmwọ. Mudia na, ne uwẹ na miẹn ya crown mẹ vbe owa, na, up to date wẹ kha be in the past. Yes, yes, up to date, Elogie Ọbẹn. Wa mẹ na kha na, ọ vbe ya crown ọmwa vbe Urhonigbe vbe odọ a? Ẹ o, Urhonigbe mwẹ Elogie. Urhonigbe mwẹ Elogie. Ọka ọre evba na bi? Ọka ọyan mwẹ, yes. So iran mwẹ Elogie. Okay. So any community Epa will answer, just hold on. Na vbe ni gie ni ye. So Epa answer. Wẹ sọkẹn mwẹ. It is very funny to say ne ovbi Ẹdo kha wẹ, ẹ i gua ne Ẹdo, a na ke Enogie ore ye ukpẹko, wẹ Enogie ọ vbe a rre otete Enogie. Baba mwẹ, a vbe gie imẹ ye ehe ni bun, ya ke, ya rre ugie ne a na ke Enogie ore ye ukpẹko, ọ ghi rra. I know. Ẹmwẹ na ne uwa wa ta sin wẹ ẹdẹ ne ọ ye guan, ẹ i de coronation, ẹ ọ wu. He was my very personal friend and a member of my lodge. Na so do I. Then, ọ ghi wẹ, Omogun rẹn, Oka Omogun rẹn. There is no way. Ẹ ọghe that young man. Wa, oh, very funny. Wa lahọ, emwi na na, ya appreciate, I don't know how to put it now, ya appreciate adeghẹ a na gie emwa lele these places. Ogie Umogun rẹn is still there, although he's under. Sẹ baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba vbe ọta ni. So, Ogie Umogun, Umogun Zagbọ, that is Ọbanugu. Ẹguae give permission nẹ. Ẹguae has given given full right, full permission already. Emwi hia na khian ru vbe odọ. A dẹlẹ emwi viọ ye odọ nẹ, ihogbe, efa, iran hia ru emwi ne iran khian ru nẹ. A suẹn process nẹ vbe Ẹdo that I cannot mention here. Ihogbe mwẹ iwinna ne iran ye, efa mwẹ iwinna ne iran ye. So, ọna emwi na khian argue when the thing with a lot of us is that we think we're coming out with the truth. Coming out with the truth vbene emwi ye, a do mean wẹ ima ye kherhe. Eh? Like the case of Usẹn the other time. Iran feel wẹ when you come out with the truth, a do kha ghe Usẹn, iran ye kherhe. Nene emwi ne ọ ye vbe lọghọ Ifẹ till today. It doesn't make you smaller. Actually, it makes you bigger, telling your people your right history. So, my dear brother, Ovbi Umughun, Ukhin, u gha rre, get my number, tie mwẹ ne ima koko sẹ Umughun. That's all I will just tell you. So, ne Enogie ne ọ rre evba now, ne ọ gu mwẹ argue ẹre. I ya sẹ egbe owa erha vbe Iduanwo, Ogbelaka quarters. Ne I khama rẹn vbene emwi ya sunu hẹ. Erha iran, no, well, we shouldn't even go there. Ne ọ tie ẹbọ ne one prince. If you know, if you say you know all those stories. Ne ọ tie ẹbọ ne one prince. I wa rẹn ẹmwẹ ne u ta na, I wa rẹn ẹmwẹ ya, I vbe wan nẹ, ọ mwẹ sẹ ẹmwẹ ya. I rẹn ẹmwẹ ya. Ẹ ni ya khin. So, gha rre, call my number. Na koko sẹ Umughun. Na guan, ne I khama rẹn vbene a ya lele, vbene ta emwi ni hia ya sunu hẹ. Yes, I was already on suspension. Ẹghẹ ne a ya ru ọghẹ, but I follow emwi hia kpan kpan kpan. I gha direct iran, vbe ọtiọnrẹn ghi vbe wu nẹ, ọnọna na, wa i do a ru. A ye vbe zẹ ẹse na, zẹ ẹse na, which the boy obliged. Wẹ wẹ, Umughun ni, wẹ vbene nini ya rre hẹ. Since ovbi Umughun ọ ru khin, na ye unu kan emwi eso. Wẹ vbene nini ya rre hẹ. Ọnii Umogho. Umughun ni is Umogho. Afẹ wẹ ka. Umogho. Avbe azẹn ni ka ya dump iran yi. Azẹn na mu vbe emwi da. Evba na ya, ọnii Umogho ne ẹvbo azẹn. So let us na gbe ibiẹrriẹ for certain things. Ne u na, ọ ya mwẹ guan sẹ evba ni. Okay, pa, wẹsẹ, wẹsẹ pa. Na kua wẹ because of time pa, because Nega la, you hold on first, abeg la. Na kua wẹ kekere ghe rọ. Mr. Evans. Ovbi Imogho ọmọ vbe khin. Then unmute your mic, Mr. Evans. Let me ask your question. Ne iwan wa dọmọ, ọ fi uwa gbe, ne mwẹ Mr. Evans. Ọtẹn mwẹ ọ wa guan fo banbanna na. Ẹmwẹ ya fẹ ne imẹ a te ta, ọta ya fẹ imẹ a te nọ. Irẹn wa nọ na, but ọkpa rrọọ ni ho ni vbe rhie tẹ, ne ọ kan gha vbe Enogie, ne Enogie ọghe ima ọghe Umoghun ne ọ sua ẹre ye ukpo. Ọ wẹ emwi na na ru na rhia na wẹ, ọghe Ibazogbẹ, aro mwẹ sọe, ọna na ta vbe eke mwẹ, erha ima ghẹ Mr. Evans, Enogie of Ibazogbẹ, vbe a suẹ ẹre ye ukpo, Enogie ima, ọ gie ọmwa ne ọ ya suẹ Mr. Evans ye ọre ye ukpo vbe Ibazogbẹ. So, Enogie ima, ekebun ekebun, rẹn na vbe zẹ vbe iyeke orhiọnmwọ ni, avbe Enogie, Enogie ne ọ vbe rre ototọ ẹre. Elogie ma vbene ọtẹn mwẹ ta ban, ọba gie ọmwa ke Ẹdo rre do mu ọre ye ukpo. Oliya na, ọ mu ọba ẹre ye ukpo. Based on vbene ọ vbe ta ban, vbene ọ rrọọ na vbe ọ sunu, mẹ vbene I wa vbe je na vbe je, vbe erha ẹre, vbe a vbe mu erha ẹre ye ukpo, which is the former Elogie. So, emwi ni vbe ta wẹ, a wẹ na ta ẹmwẹ ẹmwẹ ọba ne u gu na, erha ọ ye vbe ugbẹn yẹn, ọ tan gbe. Erha mwẹ wa tọ kpẹẹ, Mister Osagie, ne imẹ Osagie wa vbe tie mwẹ, a tie erha mwẹ. Wa tọ kpẹẹ baba, dọmọ dọmọ. Ọtẹn mwẹ ọkpa nọ ta ban wẹ, do okhuo, ọ biẹ ọba ne ọ do rhie ọba yan ugua, uwẹ ọghe ovbi ọba ẹre wa nọ. E platform na na ye na, right from time since Eduzọla eva dee. Ovbi okhuo ẹre nọ, ovbi okhuo ọba ne u gu khin, ovbi okhuo ọba ne u gu khin, ovbi okhuo a rhie ọba yan Ẹdo ẹvbo, ovbi okhuo a rhie ọba yan gu, iran ya fẹ ta since then. Unu wẹ baba, imẹ na na wẹ, ovbi ọba ne u gu was ọba son. So, Lao, exactly. I bin wan even mute am. Lao, my brother. No, I'm a network. U gha rẹn wẹ u mwẹ any question, u tore. No, get, because I ma mwẹ any better talk ne uwẹ ta na, no question, nothing. Get on me take by, on me take by, my bro, Osagie, on me take by. Osagie, on me take by now, Mister Osagie, are you there? Okay. Okay. So, wetin be your question, bros? Wetin be your question, Doctor? Vbene Daddy Wetin ka ta ban, ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ẹ i ma gualọ. Vbene emwi hia fẹ a ya ma ẹre, erha ima tọ kpẹẹ ọba nẹ do ukua kpọlọkpọlọ ba ẹwae the second. Ọ wẹ yọn yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. So, vbene ẹvbo ya ya kugbe, a gha la TikTok, ẹmwẹ ọba ne u gu, ẹmwẹ ọba ne u gu, ẹmwẹ ọba ne u gu ne ọ si yo. Vbene a gele ka ta, a miẹn ọba eva vbe Ẹdo. Vbene erha mwẹ vbe ta ban wẹ, Ugu was conquered. So, vbene ọ furre ya rrọọ, ẹ i mẹ rre ba. And vbene erha mwẹ vbe ta ban ọmọ otete, wẹ anyone ne ọ rhirhi sẹ owa na try na rre si irẹn, iran vbe viọ ima mwẹ obọ, ne a vbe ya gualọ otọ ẹmwẹ na, ne a vbe ya gualọ ẹre fo. Imẹ rre ba ni wan, wa dọmọ. Okay, wẹ se, my brother, Mister Evans. Wẹ se, CEO, Marvin. You know, wẹ se, Evans. I mean, for over 2 weeks now. Okay. Ọbanugu, Ọbanugu, Ọbanugu. Enogie tobọ ẹre is not a problem. He has never said it's a problem. He has never challenged the authority of the Oba. Ọtẹn uwa na, ne uwa tie Olia, ne ọ si ẹmwẹ rre. So, ugbẹn vbe ọ ghi miẹn ọwọn nẹ, ọ na vbe mu kpa ẹre, ọ ye ẹvbo do a guan kan rẹn. Yesterday, I was on a live show, ẹ na vbe khama iran wẹ, Ọba ẹ i khama ima ni ivbi Ẹdo na ya gbinna. Ọba ẹ i khama ima, ma rẹn ẹghẹ ne ima ya gbinna ne ọba mwa. Ẹdo ọ yan Ọba, Ọba ọ yan Ẹdo. So, it's for us, vbene imẹ ye and a lot of my people, this is too infinitesimal a matter. Ne ọ do a ye Ẹdo do a talọ. Maybe ne uwa na, ọ vbe kpẹ ne uwa vbe kpa vbe owa. So, ọ mwẹ vbene ọ ye uwa hẹ vbe egbe. Egbe ẹmwata vbe iran na, a guan kan rẹn. We don't have time for such. Ọ gha wẹ erha irẹn khin, erha irẹn khin. Ọ gha kẹ wẹ Osa ne ọ vbe gie miẹn uhunmwu miẹn aro, miẹn ẹghẹ ne ọ ye vbe khun igho, ne ọ ya ẹtin a die Ẹdo. Ọ gha sẹ Ẹdo, ọ na ya rre any occasion. Ọ wẹ, I am the Olia of Ugwu. A gha miẹn ọta nọ. Okuaye. Epa Otete, you be Lord. Uviọn gbe yi. I tell you. Rebel full everywhere. Mister T-Boy, Come send the request, you see. Bless now, network drop you. T-Boy. Wa mu wa fẹ wa la tọsẹ. Ọbọ khian. Ovbi gu ẹ khian. Ovbi gu wa khian, ovbi gu nọ khua. Evba ni na. Ọtiọnrẹn na, that's Ọtiẹn Victor nọ na. Ọ ma ghi họn ẹn. Okay, ọtiẹn Osakpọ mwẹ na khin na. Ọtiọnrẹn nọ. That first day ọ ka wa rre. Ye ọtiọnrẹn mẹ, iye mẹ, ka vbe rhie emwa na ni. U ghi ọtiọnrẹn na, ẹgui. Ẹdẹrọ, ọtiọnrẹn. No problem. Okay, Nepa tọ, Nepa tọ. No problem, no problem. Since ovbi umo nọ, no problem. Nepa tọ, Nepa. Eni wa wa da mẹ o. Dọkpa gha rhọ ma vbe Daddy Wet. Ọ vbe la emwa vbe emwi eso ni ta, emwa ni bun na tie wẹ, i uguo le ya guan, uguo na guan. Ivbi imogho eso ni tie mwẹ o. Ivbi imogho bun emwa na, iran watch, iran vbe fian, iran vbe degbe send ẹre gele ya, ne I ka vbe ta vbe ẹdẹ, iran ka vbe fian gie. Wẹ wẹ emwi ọkpa nọ khin, ẹmwata ọghe lọghọ na ta. Bẹghe, wẹ baba guan si everywhere vbe ne a ta sin yẹ, I wa danmwehọ. Emwa ni bun ma na tie umoghun, umoghun vbe ọ ya rre, umoghun ne ọ vbe azẹn. Ọnii ni na ka tie ẹre. Umoghun, emwa ni bun, a ma ho na do a te emwi eso vbe TikTok. Tubẹghe ẹre. Umoghun, ọ do vba ine, ine ọyan umoghun. A ya fian otọ ne irẹn, ne irẹn ya mu. But a ma do a ru emwi eso. Emwi ne kene iran na wẹ a na conquer umoghun, wẹ ẹghẹ ne ọ ba na rre, emwa ni bun ma understand. Vbe isiẹn mwẹ wa gu la umoghun. Emwa ni bun, wa ni vbe umoghun eso, wa nẹ egbe uwa wẹ vbe isiẹn mwẹ wa do ru, isiẹn mwẹ ọ vbe umoghun. Ovbi Ẹdo yan khin, isiẹn vbe mẹ khin. Vbe avbe erha ima gu do la umoghun, ọba gie iran rre, na do mu ẹn rre. Based on say wẹ, emwi bun ne ima ru, umoghun nọ i do yi ima khin vbe umoghun. Ne ivbi umoghun eso ni a, emwi a ta ma iran rẹn mu sin. Ọ na khui ore lẹga egbe. Ore ivbi umoghun ẹre na tie ore ne ima ta ore. Ọ si ẹre ne isiẹn mwẹ ma na ti muẹn kpa, a rrie ẹguae. Tubẹghe na sẹ odọ ni obọ. Emwi ọkpa nẹ, ọtẹn mwẹ ọkpa do tama wẹ, a do gha tie ẹbọ nẹ, fine, a vbe tie ẹbọ ne ivbi umoghun, ọ vbe concern mẹ. Emwa eso ne ọ rre emwa, egbe ne erha mwẹ ta ẹbọ, emwa eso ne ọ rre emwa, eso ivbi umoghun, eso ma la ẹvbo ni dẹ, a wa la emwa vbe umoghun hiẹn. Wa, ọ sẹ egbe eso akpati rre emwa ya do a nọ, wa kere vbe udu uwa ye, vbe owu uwa ye vbe umoghun. Tubẹghe emwa ni bun sẹ ọrọre. Ọtẹn mwẹ ọkpa vbe la emwa ban wẹ, a wa tie ẹbọ na gbẹn, a wa tie ẹbọ ne, a tie ẹbọ ne ivbi umoghun ya fẹ, a tie ẹbọ ne Elogi, fine, egbe ne erha mwẹ ta, but Elogi ma ọkpa emwi ne I ka vbe ta vbe ẹdẹrriọ ne iran na fian rhie gie Oliya, ya vbe ta, Elogi ma gie ne ọ ye na. Elogi ma gie ne ọ wẹ ne ọ do wọ na. Wa Elogi na tie ẹbọ na, ẹmwẹ da deba ivbi umoghun. And two, wa ne ivbi umoghun ne ọ vuọn ẹvbo ebo, ya do gu guan na, wa danmwehọ. Since a matter na kere, this 2 weeks, not 3 weeks. And umoghun platform is all over the whole world. Ọ rre Italy, ọ rre Spain, ọ rre, vbọ ne uwa ma na do a meeting one day, wa caution this person say, ah, this thing, a gie uwẹ ne uwẹ ye na. At all not, you supposed to, umoghun mwẹ platform nọ bun, and a meeting ni bun, nọ bun, nọ bun umoghun platform everywhere. A ma miẹn ọkpa nọ isi, but everything is still come up every day, every day, every day, every day. Okay, a ma miẹn ọkpa nọ isi ti tie, Italy ma ti tie, Spain ma ti tie, Germany ma ti tie, London ma ti tie. Kene umoghun platform ghi ye vbe ya. But all these things, I just, sometimes I just, but Mr. Ekena na wẹ na do ata wẹ, wa. Mr. T-Boy. Baba Mudia ni. Mr. Mudia Baba ni. Unmute your, get finish now. Emi ọkpa na, emi ọkpa ni Let the guy talk. Emi ọkpa ni ma ni vbe umoghun wan, iye gbe ma ẹwẹ gba khian. Wa gu mwẹ guan, wẹ ne I ya jọ tuẹn nọ diọn. But this person is talking, this matter is there, social media more than 2 weeks. Nobody caution. Nobody say stop all this. Let's move on. But ga say ne na, eni gbera ni, eni gbera ni. Tubẹghe, emwi ọkpa ni ho ni do tama uwa ni vbe umoghun, ọ nọ vbe ghe mwẹ. Vbe isiẹn mwẹ wa do ru umoghun. Go and ask your father. Go and ask your grand-grandfather. What the isiẹn mwẹ o? Isiẹn mwẹ o vbe umoghun. Isiẹn mwẹ, iran vbe umoghun. Isiẹn mwẹ from palace. Vbe iran do ru umoghun, de emwi iran gualọ rre. But iran na do a tie ivbi isiẹn mwẹ o, ma vbe umoghun. Wa mi na, ma sẹ umoghun yan wẹ isiẹn mwẹ ne ọ do di igbe. Igbe means iyan, wẹ iyan ma do dẹ. Ẹ iyan based on say wẹ a ma do a te oho na gu rre. Ọ sẹ iyan na ta wẹ igbe iyan do dẹ. Isiẹn mwẹ ma do di iyan vbe umoghun. They come with mission. That is one to one. Mẹ ya fa do a ta mwẹ egbe ne fata, wa dọmọ ni wa. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Correct. 100 for you. Correct, 100. Correct. Ẹrẹ wẹ gba, ẹrẹ wẹ gba. Isiẹn o. Daddy West na, Daddy West na ka te respond ba. Daddy West, unmute mic. Daddy West. Uwẹ sẹ, ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ, Mister T-Boy. Uwẹ sẹ, ọta ne u tae. Lahọ zẹ vbe ọta ne u tae wẹ, e platform vuẹn, ọ rre otọ Italy, ọ rre Spain, ọ rre Germany, ọ rre everywhere. A ya miẹn ọmọ uzẹlẹ eva gha dee na, na ke miẹn wẹ ọta na rre otọ. The platform in Uwe, as in, ọ ghẹ zọ baba, ma understand. Wẹ rre ọghe umoghuan na wa general platform a. Ra u rre ọghe Italy ni ma vbe wẹ vbe je na wẹ u rrọọ. So wẹ a ghi find out sẹ wẹ iran gu ẹre guan vba ni ra tie yọ nẹ, ra ma tie yọ nẹ. So I think my answer is no. U rre rhọkpọrhọkpa, so don't quick to judge anyone. O Naije, ọ ma khẹke na hẹn emwi ne ọ sunu vba. U rre platform ne ọ concern ivbi Imowu ne ọ rre Italy, u rre general platform ne ọ ghi rre the whole world, u rre evba ni. So ẹ wa judge. Ọnii na gberra. Baba wẹ sẹ, etẹn mwẹ ni ghan, zẹ vbe ya iko ne ọ gbae, ivbi Imowu ya fẹ ne ọ rre emwa na nọ, ne vbe guan ye ọta na sin. Na miẹn otọ ẹmwẹ ra ne ima gha ta ẹmwẹ ọkpa, ẹ i ma ije. Baba, I ma yayi wẹ maybe wẹ egbe vbe yan, ẹ i emwi ne a gha ya wẹ a gha ma emọ ẹre. Ma ya fẹfẹ a gualọ ya gui, a gualọ chief gui. Chief. Okay, okay. Victor. Better video. Aye, gbera mana ne baba. So, because when no lawa, I no know. The chief no need, the chief Okabua. Honorable, may you calm down, my brother. Ọrọ pa iguan, you let person talk. Ye mẹ, so, ẹgui. Mẹ ma understand wẹ wa tie ẹbọ, ọ ra u interrupt ọmwa, u gie ọrhuọn ọkpa guan, my brother. So, ne I ghẹ do mianmian ẹmwẹ ne a ta. Eke khian na kha wẹ maybe wẹ ọ gha ke yi, ọ wẹ erhẹn gha tọn ọmọ, ọ tin ye ra, erhẹn gha tọn ọmọ, ọ tin ra. Da na vbe mobọ miẹn wẹ enogie Imowu ma gie. A do miẹn wẹ egbe vbe yan. Zẹ vbe vbene a tae wẹ, ọ da ọba nẹ do, wa miẹn ọba eva vbe Ẹdo, ọ ka rrọọ, but a na do miẹn wẹ ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ wẹ ọba ọkpa ghi miẹn wẹ na ru emwi ọkpa kugbe. I believe ever since na yan, ọ ma khẹke nẹ avbe enigie na ya fẹ ne ọba ya wan egbe, ne gie Imowu ne ọ ya mwẹ ọnrẹn. Emwi nọ, because ọta na tama ima ra, emwi ne ima do wan vba, na wẹ ima ye sẹ, ẹ i ma ne emọ ne ọ ladian mwa na na, emwa ni bun rre emwa na ne ọ watch. Ima sẹtin, ima khian sẹtin wẹ, erha ọna na wẹ ima sẹ, ọna na wẹ ima sẹ. So, enọ khẹke nọ ne ima ni ivbi Imowu, okpia kevbe okhuo. Ne uwa khian, as in, erha mwẹ baba, otete ne ọ gia bi imẹ gu guan na, zẹ vbe ọ kha ẹmwẹ ne uwẹ khin, wẹ ye emwi ima sẹ guae baba. So, ye emwi ima sẹ guae. So, na eke ne ọdunmwẹ ma rhie ovbi odo ghe wẹ, yes, vbe uwa ka khin, ovan ghi nọ ra ta ghi ya wan wa egbe. Ọwọ gha fo vbe otiẹn, a i ghi kin. Because emwi ne a he ya kpe orhu kugbe akẹghẹ ya ma ima ne emọ ne ọ ladian vbe ẹvbo ni, ẹ i ye na khin na. Wẹ ọba khin ra ọnẹ Uzama Union ne I ya wan egbe. Uzama Union ya fẹfẹ na ye guan kan na ya, a ho mwẹ ẹse ni bun nẹ, I hẹn chief nẹ, I hẹn chief Iyama, I hẹn chief Idẹọ, even erha ima ghẹ late Mister, erha mwẹ ghẹ chief Esama. Enena ya fẹfẹ, ihẹn nena ya fẹfẹ, ke na ya bi imẹ ra vbe otọ gha dee. Ma ghi rẹn wo ke wẹ ọba Iyengbuda ghi conquer. Daddy na ọta, wa guan fo, sorry, ne I na ma sẹ otọ. Wa problem guan rọ ye na nọ wọ ta mọ. No wahala. Okay, mommy. Okay, mommy. So, da ghi rẹn wẹ enena ya fẹfẹ, ẹ ghi rrọọ, wẹ ọba Iyengbuda wẹ a conquer ẹre, ma na vbe nọ sẹ vberriọ ban wẹ, de ọba ne ọ gha rrọọ otọ gu vberriọ, u na wẹ ebe gue wẹ vbe evba ni, some other day, ma gha hẹn ọba ne ọ gha rre evba ni, e problem rrọọ. Da ghi ge, da conquer ẹre nẹ baba, na lahọ, na ghẹ ghi do ya mislead emọ ne ọ ye ke ototọ dee. Ma na nọ nọ ta na, ọ khian mu eghian vbọ, mẹ hẹn call ne I gha receive. Mẹ hẹn insult ne I gha receive vbe private chat, ne a ya miẹn wẹ maybe wẹ u je evba ni ya fool egbe uẹ, because I ma rhie emwa na do tie ẹbọ ne okpia, I ma rhie emwa na do tie ẹbọ ne okhuo. Ẹzẹ iran e. So mẹ khian sẹtin rhie emwa na wẹ ọkhọ na tie ẹbọ mẹ. Ọ ẹmwata ne ọ rre mwẹ ne iran ya miẹn ma emọ emwi vbe ẹdẹ vbe akhuẹ, ẹ vbe na mu mwẹ hẹ ra, okha ne ghi exist na tama imẹ, mẹ khian dede vbe tama emọ. Those are the things ne ima ni bun I guan kan. So de ghi exist baba, ẹ na vbe ye ẹzọta, eni, emwi ya khin. So enọ baba, wa tọ kpẹre, wa wẹ ẹse. So ọtẹn mwẹ Mr. T, lahọ, try nu like platform, do rọ Italy, do rọ general platform, lahọ, make na hẹn emwi ne ọ sunu. Epa respond to wẹ, Mr. Domosa. Very much appreciate. Kamudia nẹ, Epa respond nẹ, then wa nọ ta wẹ. Ẹ te vbe gberra wọn ni. Okay, Oma, go ahead. Go ahead. Epa, daddy, ẹ gui o, ne uwa na do a gie epa, epa ẹ okhọ na gie uhunmwu gie suẹn, ne uwẹ na do a nẹ epa wẹ ne ọ do ya rhie ẹmwẹ uwa sẹ ẹguae. Vbe uwa tie eni ẹn, ere chief ọ wa tie eni ẹn, ọnii ma sẹ ne ọ tobọ ẹre koko emwa ne iran rrie ẹguae. Epa wa gie uhunmwu, uhunmwu ne ọ ma gba ni, uhunmwu ibiẹka. Epa ẹrọ ni wọn. Irẹn danmwehọ, zẹ I gha de, ẹ mẹ ya fẹfẹ na ta vbe uwu iko, enọ wa rẹn gha rre evba ni wẹ ọhan ne ọ ta viọ. Ma understand. So, de na vbe ta vberriọ, epa gha vbe sẹtin wẹ, a, emwi na na, rẹn ho nẹ, ne emọ na gele hẹn ne ọ sunu ra, rẹn ma ho ne emọ na gele hẹn ne ọ sunu. Daddy, daddy, wait, u ka guan wẹ last, gie epa Mr. Tete Lau. No respond. See, the reason for history, na ma mọ ẹre. Agbọn na, in 2026, ẹ vbe ne ọ gha ye vbe 1926, ẹ ọ ghi ye na. But that is not to say that things that happened in 1926 is not part of our history. A ye ta ẹmwẹ emọ ne iran rẹn vbene emwi ka ye, na ye do rẹn vbene ọ ghi ye na. Yes, the ogie na na kha na, anytime he comes to my place, ah, Ọbanugu, Ọbanugu, ẹ i mẹ ye tie ẹre. Na ya wan ovan nọ. Wa rẹn the first ọba na ye uku akpọlọ wan rẹn ra? Do you know the first ọba na gha tie ẹre uku akpọlọkpọlọ? But, and it's coming down, everybody. Ẹwae Ogidigan. Rhunmwuda emwi ne ọ ru that first one, a na ye ya wan Ogidigan, the second one. Ẹghẹ Ediawa, which I want to believe wa hia ni rre emwa na, wa rẹn Ediawa. Some of you also know Akenzua. A ma tie ọba Akenzua ne Ogidigan, ọba Ediawa ne Ogidigan. Everyone has his own appellation. Now, the only problem with our people and the history is, vbene ọ gha ye ni, we don't want to relate the change in time to our people. Ovbi Ezọmọ i khin, Utigbeni. Utigbeni ni, the Uti ne ọ gbeni is not even the son of Ehenua. It's one Ezọmọ that came before a Uti ne ọ gbeni ni was even Ovbi Esan. Ehan ne ovbi Ẹdo, who is our line, our father. But because emwi ne ọ ru was great, a ye ya tian ma na. Ẹ wa ivbi direct. Anytime, na wa, the first thing, the first appellation that will come to anybody's mouth, a na wa tie Ovbi Ezọmọ na khin, ah, Utigbeni. Utigbeni mean hundreds of years ago. Eh? Erriọ ye, Oli Anogele, Ogele Mudu. Oli a ne ọ mu irhu koko irhu came in 1120. 1120 AD. A ye ya nuẹn ọnọna ovan. Oli a ne ogele, ogele mudu. Yes. So it is good for us to know how it was, how it is, and how it might likely be. There are so many cultures today. Okay, Atlantis. Atlantis used to be an empire. Atlantis, the empire that sank, that was swallowed up by the sea. Ma rhọkpa ma rẹn ọnrẹn. A wa ma tae, ma vbe rẹn ọnrẹn. Erha mwẹ ma ke evbare, iye mwẹ ma ke evbare. But we have to know all these things because the history is passed down. So please, wa gia gha ta ẹmwẹ na vbene ọ ye. I keep telling everyone, I ye tama uwa na vbe again and again, that Ogie Umoghun Uzuagbọ, a ye ọba ne u gu wan egbe. Ẹ i Umoghun nọkhua. Ẹ i Umoghun nọkhua. So these are things we are supposed to know and be learning from our people. Till today, a ye ya wan rẹn. Ọ gha tota ye ukpẹkọ evba. Ọmọ mada, ọ mada gu ẹre, ọ gha dee, ọ ba ne u gu atọ kpẹre, ọ ba ne u gu atọ kpẹre. But ẹ i khian gha rre ẹguae, ẹguae ọmọ ne ọ ba vbe Ẹdo, gberra ọmọ ne ọ ba, ra ọmwa ne ọ ba gie, ọ khian sẹtin kha wẹ ne a tie egbe ni vberriọ. Ọghomwẹ, ẹ na kha wẹ, a, ọba ne u gu atọ kpẹre. So, but Meaning, Baba, which is, ogie ne ọ rre Ogie Umoghun Umoghun nọ kherhe, uwẹ kha, uwẹ refer da na. Eh, Baba. Umoghun ne kherhe. Ọnii ọba. Okay, ogie ne ọ rre evba ni, uwẹ refer da na wẹ, a ye ọba ne u gu ya wan ovan. A ye ọba ne u gu ya wan. Okay. Pardon, sir. Ọnii vbe the confusion nọ vbe rre. Mega, wait now. Hold on first. Epa, continue. Ọ vbe ye vbe the confusion nọ vbe rre ẹmwẹ ugo. Ugo ni ye ke orhiọnmwọ, ugo ni ye ke ikpoba. Vbe uwu iran eva na, de ne ọ gha gbe ogidi? De ne ọ gha gbe ogidi? De ne ọ ya khọn ku ogiobo? Ne ọ ya khọn ku ogiobo, a nọ. These are things, these are history we are supposed to be talking about on this TikTok and everything. Na ya gbe ogidi. So let me give you as homework. Wa vbe ya gualọ ni, ẹdẹ ọ vbe ya guan kan rẹn. Gu mwẹ gualọ ghe. Baba, okay, Mister Daddy, wẹ to ka mudia ne kherhe la, emwa vbe ye vberriọ emwa. CEO, ovbi Umoghun wẹ vbe khian. CEO Mavis. Ghe wan, ọta wa vbe fẹlẹ mwẹ rere ula ọ, ne vbe rhie ẹghẹ mẹ. Ah, wa ka mudia, wa mudia kọ. Okay, then he drop head. Ire wan na, wa dọn, wa dọn. Okay, ovbi Umoghun wẹ khian. Ẹ o, ovbi Umoghun, but ovbi orhiọnmwẹ khin. Evba, edanmwẹ ẹmwẹ ne ọ sunu sin, so I have one or two contribution because ikhinkhin ni mẹ kevbe rre. Chief mwẹ, dọmọsa, baba kadakada. Baba, yare, yare, ayi. Bros, la, because of time, u mwẹ 2 minutes, zigẹ wa 2 minutes wẹ ya make a submission, sir? Doctor, no, no. U mwẹ 2 minutes because of time, because pa, baba. Okay, okay, no, wa dọmọsa. Emwi ne ọ ya mwẹ ya rre, ọ vbe ye vbene otọ Ẹdo ni ma ke rre na, I ma emwi ne ọ si ẹre ye emwa ne emwa eso egbe. Otọ ni is a traditional institute. Emwi rhọkpa, to me o, ọ vbe ye vbene imẹ do ya vba ẹvbo imẹ, and I na vbe do vbe ghọghọ, usun some of our people nọ wẹ this interview, a na rrie community mwẹ. Ne I ye mwẹ kere, the same thing, vbene ima ya họn, vbene ima ya wan dee, ọ ye vbene baba ta ẹmwẹ Oliya ban. Chief Oliya, enogie rhọkpa i rrọọ ne ọ muẹn ne ọmwa, wa zẹdẹ a miẹn community ne Oliya yi, you will know that that position is directly from palace. Ọ ye ne ẹvbo iye mwẹ yi, iye mwẹ is from Ogan, in Abudu, the boundary between Edo and Delta. Ọ ma mwẹ Oliya vba, and the same Oliya, rẹn vbe Oliya of Ogan, rẹn vbe Ọdiọnwere of Ogan, and rẹn vbe the Ohunzuku, rẹn gẹ ẹbọ ni. And the Ozuku ni is directly from the first Ewai Ogidigan. Okuta Ozuku ma wẹn vbe ẹvbo ima, avbe Okuta Ozuku ne Ogan, dropped by Ewai during the time ne ọ ya conquer khian. Ẹghẹ ne ọ ya sa Asaba na, ọ na vba Asaba. Ẹvbo ima ni ọ si ovbi ẹre ne okhuo ẹre. Ọdiọnwere a gha miẹn vbe ẹvbo ima, ọ ghi si ovbi ẹre ne okhuo ẹre yọ. He later become, ọmọ ni na do biẹ, ọ na do biẹ okpia, ọ na do ya ma ogie. So, ọ na do vbe e family ni ne irẹn si ẹre as Ọdiọnwere ne ọ gha rule ni, ẹ i rẹn ghi, ẹ i Ogidigan ghi ma Oliya, Oliya ya rre ẹvbo ima. A gha miẹn gie na vbene ẹvbo ima ye na nian, ogie ọ ghi ma, ọ vbe bu enikaro. A ma he miẹn gie nian because of one or two things ne ọ rre ẹguae ne iran ma he clear fo. A ke rhie the next, ọ ne ọ ghi sẹ egbe yọ. So, ilele ni, ọ vba he lele, ọ vba he lele. I'm so happy vbe chief ọre emwa na ne ọ gie ẹvbo hẹn. There is nothing that have changed. E media ọ si talọ, ọ si emwẹmwẹ ye emwa eso egbe, ma emwi ne iran miẹn vbe agbọn. Agbọn fi werriẹ, emwa ni rre agbọn fi werriẹ, emwi ne ọ sunu vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ẹdẹ ya gbe, vbene ebi ya ho, erriọ ya ho. So, there are things ne community ma need to ru na, obọ Ogidigan ne ọ rrọọ na, before they approve. And a gha vbe gie emwa ke ẹguae rre, like a delegate, before a ke assign that Oliya ne ọ rrọọ na, Oliya ni ma mwẹ na, eni hia vbe ya gha koko miẹn gie ni. Irẹn ọkpa ẹmwẹ right, there is no enogie vbe any community ne a wa mu ye ẹkete without permission from the palace, as far as Edo South South is concerned. Ẹrọ, there must be a delegate from palace, and emwi hia ne a ru must to lele ọgba, ọ vba re gba ya sa khuẹ. Wẹ ne ọ ma rẹn si ra ẹre sunu, wẹ ne ọ ma rẹn, don't say what you don't know, especially on media, corrupting people, young, young, young people ne ọ dee, ne ọ vbe like ne ọ rẹn the truth of the story of Edo. People will just come to media and start polluting everything, changing everything, the narrative up and down. So, wa lahọ baba, kakabọ kpọnmwẹ wẹ, space ne u rhie, ẹghẹ ne u rhie ne ima na, ne u vbe ya enlighten ima ni bun. We appreciate you, dọmọ sir, wa tọ kpẹre. Ọ vbe ye vbene a vbe ta ẹmwẹ Urhonigbe ban. Urhonigbe is not among. Urhonigbe is ruled by Ọkaẹvbo. Ọkaẹvbo ọ rre Urhonigbe, ke otọ a dee. The history is still there. Vbe obọ ni, mẹ na vbe aro vbe Urhonigbe. That's where my dad is from. So, ẹ nọ ni wan. Okay, history Baba, wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ nọ wan, wẹ sẹ my chief. Wa tọ kpẹre sir ba. Correct. Hello, my brother. You will drop you any more a bit now. Okay. The main point we matter now is where no Enogie can be crowned without permission from the palace of the Oba of Benin. Exactly. Ẹdẹ ne ọ wa ye orhu ewo wẹ, a do ta vbe Ẹdo. Ọ mwẹ category of Enogie so, ọgẹn emwi nọ. The moment ọ wa sunu, a wa ta nẹ vbe Ẹdo, immediately, a wa vbe zẹ emwa ni khian, a zẹgẹ ya dọlọ ye. Ọ vbe mwẹ category of Enogie so, a vbe va miẹn ude mwẹ ọkhọ. Immediately ọ wa vbe sunu, a wa zẹgẹ, emwa ẹgiẹgiẹ iran khian nẹ. No matter how late, te iran must la. A wa ru ẹre vbene ọ khẹke. Ọ ye vbe mwẹ so, Wẹ different human beings. Ọmọ enogie na ye vbe mu ye mortuary. Ne ọ rre evba nẹ, a i te mu egbe. But the main enigie, the different categories, wa ne ovbi ọba, a wẹ vẹ miẹn emọ ọkọ, ọ gẹn emwi nọ, ọ re nọ. Wẹ sẹ, my dear brother, CEO. Epa, wẹ sẹ, sir, dọmọ, sir. ITZ, Berry. Ọ ye wẹ ọrọnkọ. Ọ ye wẹ ọrọnkọ, yeah. I think T-Boy, yeah, okay. ITZ, Berry, talk to us. Hello. Hello. Yeah, you're welcome. Atọ. Ovbi Ugbo here. Ovbi Ugbo nọkpa khin. Ovbi Ugbo, okay. Ọ ya wa atọ. Bọkhian. Chief, go ahead. Tete, baba wa atọ, dọmọ sa. Ọta ni wa nọ, ọ ye kpẹn vbe ẹyẹn mọki. Baba, sunu ta ni sin wẹ the Umuhun ne kherhe, the king, this thing, ọba ne ugoje. But vbene Umuhun nọkhua ye, emwi afẹfẹ ne ọ rre palace. Emwi afẹfẹ na miẹn palace, avbe chief afẹfẹ ne ọ rre palace, ya fẹ rre Umuhun nọkhua. Vbọ na do a je vberriọ, vbọ sẹ emwi na kọka emwi afẹfẹ, vbene a kọka ọba ne ugo ni, ẹ ta vbe kọka emwi ya. Vbọ na rre existing ẹ. Ọnii wa nọ baba, wa tọ. Ugu as a kingdom, as it were. Umuhun ne kherhe ni ọkpa, ọ gha Ugu. Ugu stretched as far as to beyond Ewesi, beyond Ugo. Ogho, all those places, they were all under Ugu kingdom. When they say Ugu kingdom was conquered and subdued, a gha de general yi nẹ vbe okuo, okuo ma fo. Over. So, having conquered the real perpetrators, every other will submit. Exactly. So, ọ ghi siẹ ne a na miẹn wẹ erriọ ọ ye. It doesn't mean wẹ a i wẹ a conquer Ugu nẹ, a wa rhie Umuhun nọkhua, a wa destroy palace, a wa rhie Ewesi, a wa, no. All the relics must remain for history to be maintained. All the relics must remain. Avbe uwẹ wan dee, u ma miẹn ekẹn ni ọghe ẹguae vbene ọ ya ye vbe ẹvbo uwa. Then wẹ do a họn later wẹ there used to be so, so and so here and there. Eh? Ọmọ vbene ọ ye hẹ. Eh? So, okay, Baba, wa tọ dọmọ. According to the history, vbene imẹ ya wanre, vbene imẹ vbe ya hẹn the matter, wẹ, which is a picture ne iran, ne host mu yọ na, which Emila na kha boko yọ uhunmwu. Wẹ ya sẹ Umuhun nọkhua, since Umuhun nọkhua, ọba ne ugu. Ọtẹn mwẹ. Dọmọ. Uwu ovbi Umuhun nọkhua, ẹ ukhun. Ẹ baba. Wa sẹ owa ya nẹ erha vbe iye uẹ. Irẹn the story. Ọ sẹ, 'cause emwi ne u kha wẹ ẹ Umuhun nọkhua, ẹ ọba ne ugu iye. Because the story ni mẹ hẹn wẹ emwi ne ọ si ẹre ne a gu mẹ, Emila na yọ, which is the brief ne ọ gha rrọọ. Mudia nẹ, mudia, my brother, epa, ọ tama wẹ nẹ. Ọ wẹ wẹ mudia. Bros, that is You no need to talk. Eni wẹ wa dọmọ. That is a wait. Eni wẹ wa dọmọ, wa tọ kpẹre. Ni emwi kherhe ni vbe rẹn vbọ. Emwi kherhe ni vbe rẹn vbọ, ni vbe tama ọtẹn mwẹ. Wa dọmọ, eni wẹ iran wa a hẹn fo. Ugbẹn eni baba je, oho eru wẹ Umuhun nọkhua deba Umuhun ne kherhe, oho eru wẹ odọ ni. Na ma fo wa vbe sikẹ ovbi Umuhun ne kherhe, oho ne a vbe tama wẹ. Ugbẹn ọ sẹ ma ni bun ọkẹkẹ na learn. Oho ne ọ gha rrọọ, Umuhun ne kherhe, a ka bu, a i bu ẹre. Based on say wẹ ọtiọnrẹn vbe iye iran gha khin. ovbi iye iran gha khin. Ọ na do kpa ovbi iye ne okpia, ọ na kpa na rhie Imohu nọkhua na ya bu ẹre. Ke ne ọ na ya bu ẹre ne irẹn na du ọghe irẹn odọ, irẹn na du ọghe irẹn odọ nini. Ẹyọn bu Tibọ la, ẹ do tie egbe ma hẹ. Wẹ ma wo, ne ọ ka vbe sẹ, ọ ka vbe sẹ Imohu ba, wa do a confuse ọmwa. U ma sẹ nọ wa na ye. Ya wa gie guan, de ne uwa na rhie ọmwa. Baba, Mudia baba, emi a tama uwẹ na, emi a tama uwẹ na. Ke ne imẹ na gba. Ọ gha tọghẹ nẹ, ọ gha tọghẹ nẹ, u vbe tọ wẹ. Mudia na, na mu abuẹ baba. Ivbi Imohu ne kere wa vbe sikẹ iran vbe. Continue, continue, T-boy. T-boy, continue. Ẹhẹn, ke ne ọ ra buẹ baba, o ru wẹ, wa gele sikẹ, wa sikẹ emwa iran to ne ọ ru wẹ ma wẹ. Ẹbọ ni ne ima ho ni vbe Imohu ni, Imohu yan, Imohu ni kherhe ọ ka ye. A do mu ẹn vbe Imohu ni kherhe mu a rrie Imohu nọkhua. Wọ siẹ ne ọ re na khu imẹ ne imẹ a nọ wẹ ne wọ ne ọ ta a rrie Imohu ni kherhe ne ọ ta. Wọ siẹ ne ọ re na khu Imohu ni kherhe. Ẹbọ ni Imohu ni kherhe ọ ka ye. A do muẹn ya rrie Imohu nọkhua. Do wo wẹ a sẹ owa gbele baba ta na, na gbẹn ya fa rrie owa na fa. Emwi bun o bun ne ọ rre uwu evba ni. Because Isiẹnmwẹ ghi dee, rẹn họn wẹ Isiẹnmwẹ dee, ọ na ya mu ẹbọ ọghe ọtiẹn, ọ na ya, ọtiẹn ovbi erha vbe iye iran hin, ọ na ya mu ẹbọ ọghe ọtiẹn, because ẹbọ ni ọre ẹtin ne ọ gha gu irẹn, ẹbọ ni ọre staff. Ne a rhie ni na do ya mẹ emwi ni ye Imohu nọkhua. Ẹbọ ni ne irẹn mu ọghọ irẹn ni mu a rrie Imohu. Ẹtin ma ghi a gue ne kherhe, ọ sẹ ne a na do a tie Imohu ne kherhe, ma na do mu nọkhua nẹ. Ẹtin ni irẹn mu ẹkpa ne Imohu ne kherhe, ọ na do mu a rrie Imohu nọkhua. Ọ sẹ ne ẹbọ ni, ne ọ na sẹ ẹbọ ya fẹfẹ, ẹbọ ghi ma ni, ọ sẹ ọghe ẹvbo sẹ, ọ sẹ ghi iran fẹ ne ọ i rre ugu. Ọ sẹ ne a na do mu evba ne Imohu nọkhua, ọ sẹ ne a na do mu odẹ evba sẹ, okay, yọn ghi Imohu nọ, because e power ni gu irẹn nẹ. Ọ sẹ ne a na mẹ ni evba. If you find out wẹ ẹbọ ni from direct to palace, Imohu nọ khin ne kherhe ọ ka ye. From Imohu ne kherhe ọ ka rrie Imohu nọ, Imohu, ọ ka rrie Imohu nọkhua. That is one thing supposed to find out wẹ o eru wẹ o, ọ vun wẹ evba, wa ju wẹ palace osi kọ Imohu, wa yan te emwi afẹ ma wẹ. Baba la ya ti guan, la gie ma. Wẹ sẹ ọtẹn, Epa, mudia nẹ wa ti guan. Okay, ọ ma continue, continue. Wẹ sẹ, ẹ ti ma vbe wẹ gui, because ma odi ma vbe wa do a wẹ, ọta nẹ na ẹ gha sian sẹtin defend or one thing and the other, those are the things. 'Cause ọta na ẹ ti ta, vbene epa ta vbe ẹdẹ nẹ na na yan. Emwi ya fẹfẹ ne epa ta. Then mi gha vbe sẹ owa, okhian na ya fẹfẹ, ọ khẹke ne ima ya fẹfẹ khian. Ma understand. A sẹ gbe Imohu ne kherhe na, wẹ ne ọ ka eke ne ọ ba ne ugu ka ye wẹ, okay, a ghi kpa vbe odọ ne a die obọ na. So, ọ khẹke ne ima ya fẹfẹ hẹn eke ne ima ke dee, ọ khẹke ne ima ya fẹfẹ hẹn the history, eke ne ọ khẹke ne eni ne ọ khẹke ne ọ ghi ma. So, wẹ ukpọnmwa a kie vbe rri. You understand? Because emọ na biẹ na, eya wan dee, history ne na ya fẹfẹ ghi khin. As this present now, evba ne ọ i wa kakabọ do gbe okoko na. Because ọ wa, ọ ma ye vbe ọba, a i sẹtin a ru emwi ọba. A gha ọba na sẹtin a ru emwi ọba, a gha ogie, a na sẹtin a vbe a ru emwi ogie. So, in short, erha mwẹ ne ogie ne I wa kpọnmwẹ wẹ, uwẹ ẹse. So for this a time ne u mu ne ma ne emọ, and I na vbe last fẹ na kpọnmwẹ uwa ya fẹfẹ ne ọ vbe sẹtin vbe reach a part to present in this occasion. Ma understand, e nọ, wa ya wa wẹ ẹse. Erriọ a miẹn ta sẹ ẹbọ. Wẹ sẹ, Innocent. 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 Abi mistake na ala do. Okay. You dey man now. You come platform, you go talk, dem dey call you. Ovbi o, mu wo hian. Ovbi mu nọkhua hin. Etẹn wọn guan, etẹn wọn guan wan nana. Okay. Oya, make a contribution wẹ. Wa tọ wa kpẹ, eni wa dọmọ. Ba tu tene gagbe wa tọ kpẹ sa, kada. Unu wa ka ta nọ ba vbe ugbẹn so na keep emwi eso nẹ, but ne I wa rhie emwa na ladian vbe ọ kherhe. Eni mẹ vbe wan dee, ma ọtẹn mwẹ T-boy na, ọ ta eban. Ọ wẹ, inẹ ọ ka bu Umoghun ẹmwata nọ. Vbene imẹ ye na yan, ovbi ẹgbẹe ne imẹ khin. Then iye imẹ na ke ẹgbẹe ọghe Isiẹnmwẹ vbe ọ na kẹ rre. So, but eke ne I ho ni ta vbọ na khin wẹ, after vbe ọba ghi conquer ẹvbo ima nẹ, conquer ọba ne ugu nẹ. Sokpan, Ọ ma miẹn ẹtin ni, vbe ọghe ozo ma ni yọn. Ima ye mwẹ ya fẹ gba, ẹvbo ima mwẹ ogie, ọ mwẹ chief ne a rhie igho ya re vbene Ẹdo vbe ye. Sokpan emwi ne a ghi do gha tie ogie ima ya na do gha tie, wa miẹn ọna yan, u na ghe Canada, afọn ima ghi rẹn na, but like 9 or 10 years ago, wa ghe Canada ghi ma vbe ne ọ ya dee, Canada ne ọ khẹ Ẹdo rre, Canada gha vbe lughe ya fẹfẹ. U gha ghẹ ẹre, wa miẹn wẹ a wẹ, Elogie of Umowu nọkhua ne Ọba Nugu. Ọ ma ye mwẹ Canada ni na vbe owa, because a i miẹn every year ne a i wẹ ne ogie tobọ ẹre rhie ne erha mwẹ. Ẹkhọe wẹ ne picture ọghe a rre ototọ, sokpan eni ni, a i fi ẹre werriẹ. Ugbẹnso ne ọmwa na wẹ AKA. Enogie of Umowu nọkhua ne Ọba Nugu. So, eni, eghe a nọ, sokpan ozọma ni yọn ni, iran fẹ ye rre ẹvbo ima. A gha climb ogie ọghe ima, a gha ka ye ukpẹko. Ozọma ni yọn ni, ọ ye tota na na wẹ. A gha vbe avbe wẹ ọghẹ vbe ọvbe, like ẹghẹ ne Elogie Ọbẹn, I rre evba ni, I ye evba ni, Elogie Ọbẹn, ẹghẹ ne ọ na ke ẹvbo ebo rre that time, ne ọ na do rhie ogie ọghe erha ẹe. A gie ogie ọghe ima, ọ gie ọmwa khian. Then I think ọmọ ne ọ ba nẹ do na vbe gie ọmwa rre. Sokpan e post ya tie abi eke ne ọ na sẹ egbe ni, a ma miẹn ọre. So vbene u ta nọ, Ọba, ma na wẹ eni, e ghi nọ na ya wan wẹ Ọba Nugu a tọ kpẹre, that is ma ta vbe side vbe nene ẹguae. A i ta vbe ẹguae iyẹn, a i ta vbe ọ gha ye Jesu, sokpan ẹ na khian ta vbe ẹguae ọmọ ne ọ ba wẹ Ọba vbe ni hin. Ma mẹ tobọ imẹ mwẹ hẹn vberriọ ni. Sokpan ọghe ne ọmwa do rre ne ọ do wẹ Ọba eva ye miẹn vbe Ẹdo, ao. A ma vbe ta miẹn sẹ vberriọ, erha ma vbe ta sẹ mẹ do wan vberriọ ni. Sokpan ma gha rre ẹvbo ima, ọ ikiki ya ne ọ lẹga ima. Agbọn ya fẹ ye hẹn wẹ Ọba Nugu nọ, sokpan eni ghi nọ, eni e ghi nọ, Ogie Umowu ne Ọba Nugu. So, ne wẹ Ogie Umowu ne kherhe, ẹhẹn, maybe vbene ọ gha ye before, epa a ya hẹn. Because avbe ẹvbo na ya fẹ gbe so, unu ta ban wẹ ugo nẹki vbe ugo ne iyoko orhiọnmwẹ. Ugbẹn so, ọmwa gha ta rre, ọ wẹ ugo, unu ne ọ khin vbọ, wẹ de ne ọ khin vbọ, ẹhẹn, ọ wẹ nẹki, ọ ne iyoko orhiọnmwẹ. Wa ye miẹn Canada ni, ọ gha re otọ vbe te imẹ ye rre owa, I na miẹn Canada nọkpa rhie ladian, u ye miẹn ototọ ẹre wẹ, Ologie of Umowu nọkhua ne Ọba Nugu. So, enọ, emwa ya fẹ ugbẹn so ne ọ tie a guan kẹrẹ dọdọ a deru because of the insult. Ọ si ẹre ne emwa eso na ma na ho ne iran do a guan. Ne ọ ugbẹn so ne ovbi Umowu ọkpa do rre, ọ do kha miẹn, ma de ghi rẹn wẹ, iya, na do miẹn wẹ, yẹn ma ghi rẹn ghe chief na rrọọ, yẹn ma ghi, ma ye mwẹ ezọmọ, ma mwẹ iyasẹ, ma mwẹ iya fẹfẹ, Ọba ma miẹn ima ẹre. Sokpan ogie, ọ ghi rre ẹvbo ima. Enogie of Umowu nọkhua ne Ọba Nugu, ẹre a ya wan nini. Wa tọ wa kpẹre. Brother. Uwẹ si Osanobua degba wẹ. Epa la o, Enibokun, ye tu wẹ khian, wẹ nọ khian ta. Mẹ du mẹ ya, the rate mẹ ya miẹn vbe emwi mu hia wa vẹ ladian, vbe wa rre media vbe yan na. Vbe e Victor Conspiracy News. Wẹ Enibokun vbe dee. Enibokun gua do a gua. Wọ́n kà máa ń rẹ́ Ẹsẹ̀ gbé bi. Ọ̀pá na make mistake vbe Ọba Nugu ne uwa tie ni. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ne ọ rhie Ọba vbe do, erha ebe gha nọ. Wa mu ẹre ne uwa ghẹ, ne uwa tie Ọba na, erha ebe gha nọ. Ọmọ Ọba ni gbe Ọba. A miẹn obọ eva vbe Ọba, ọmọ wa tọ kpẹ, wa stop ẹ. Olighi, Olighi, wọ tie Olighi, ọ ka wa tie Olighi. Ọba Nugu, wa stop ẹ. La ma, la ide nẹ. I want to chip in something. You people might be thinking, yeah, you people might, Umowu people, you people might be thinking, yeah, well, maybe we just gang up against you people where na wa insult wa anything. Is there any part time, huh? Epa wa ọfita kpa ban, ọ wẹ orhuọn ọkpa ẹtin rhie uzan gie ẹvbo. Ọ wẹ ovbi irẹn yan ni biẹ adiagbọn na. Ọ wẹ ọ mwẹ character eso ne ọ exhibit vbe ore. Iran nọ ẹn wẹ abiọna, vbene a ka ya nọ abiọna, a tie ẹbọ ne erha nẹ sẹf, a fi unu gie erha nẹ. A ke do ta lele ẹe wẹ a ma dẹ koko ẹe. You are not well brought up. That word goes direct to the parents. The same apply to this guy that is talking all ill things to the Oba, to the palace. We've seen him on several occasions in several platforms, vomiting rust from his mouth to the palace. It is supposed to be the duty of you people. Ne ọ ke nene ọmọ or wherever ne uwa kere, to call this guy to order so that a khian gha fi ukpẹ gie uwa, so that there will be no extended aggression, able to extended aggression. You get me now? Because right now, now, you people are angry now where they are all insulting all the Umowu people, which is not supposed to be so. Who is the cause? Just one person. Orhuọnkpa vbe diẹn vbe ua. Can't you people call him to order? My brother, eko wẹ fi ukpẹ gie na, mama gie wẹ evba. Stop this thing you are doing. On several occasions, he has came out in the open to vomit trash from his gutter mouth. Eh? Talking to where he's not supposed to refer or talk to. And ọ do mu zan gie uwa ya. You get me now? It's not good. You people should call him to order. Because it wouldn't have gone to the extent now if you had called him to order. If you people had called him to order, because this matter has been on for over 2 weeks now. You get what I'm saying? If you guys have called him to order, no matter how big he thinks he is, if you had called nobody, I mean, an IT call to order, nobody. Nobody on earth. Get me now? But you people now will be nursing grudges, saying where our class here, Umowu nọkhua, Umowu nekere, our class Umowu kotugbe, our table near. No. No, we are all intelligent people here. You get me now? Nobody's a coward. Because ọmọ ne ọ do a miẹn, ọmọ ne ọ do ba wa tie ẹbọ ne erha vbe iye, ọ ka nọ ta. He's a bastard. Ẹ okpia ni ọ gele biẹ ọe. You get me now? We are bona fide Benin people. Me, I'm from Ogbenaghidi, ovbi Uwanguẹ khin, eyi ọghe Uwanguẹ khin. Gu ogbe erha mwẹ nọkhua ghe guae. In short, ẹguae ni na wan. Because evbare na ya gbe bọ, evbare na rri evbare ru ya. So I will not stand by the one person or where is this or that. All round here, but no, the biggest house in the whole empire. You get me now? You people should call him to order and let this drama stop. I know you people want this saga to stop or this drama to end. You get me now? But without you people calling that guy to order, to stop all the nonsense he's saying everywhere, not really you, this drama is going to enter another different stage, oh, by next week. I'm just giving you an information, ma support you know why. So there's this time for you people now to call him to order because it's going to another different stage. And the stage ni a sẹ nẹ, wa ya vbe ya wa bẹghe. Ọni wẹ ne I tama uwa, wa koyọ. Okay, wẹ sẹ, Mr. Honorable. I think Mr. Dragme, Domo. Wa ya wa bota. Baba Chief, ọmọ otete ne Gabi, uwẹ sẹ ra mwẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, baba. Baba o, ma ye ni, ma wa ye ni dẹ. Ọ ke ka obọ da mwẹ gbe, emwi ne avbe government ru vbe otọ Ẹdo ni. Because all those things, ọ khẹke nẹ ne a ma avbe ibiẹka ẹre ke otọ a dee. Levba sẹ evba, I do levba bẹghe wẹ, ọ si ẹe ne a na miẹn wẹ. Moderator, wa mute Jenny Love na, a tie ọghe ne ọ ma maan na. Imẹ do levba bẹghe wẹ, ena ya si ẹe ne u na miẹn wẹ, de emwa vbe na iro, wẹ mobọ miẹn avbe emwa vberrian na, ivbi umogun na, iran maybe iran wẹ iran defend Ẹdo. Ẹo, iran ladian. Odẹ vbo, rhunmwuda wrong information na, ọ do divide Ẹdo vberrian na. Egbe avbe emwi na na, ma ma te need ẹre in this present time. Sokpan, ma ye vbe kpọnmwẹ enikaro, kpọnmwẹ avbe ọba hia ni rre ya fẹfẹfẹ, ma na kpọnmwẹ iran. Zẹ vbene iran do ya izọduẹ iye emwi na na, vbene iran do ya zẹ efa ruan ovbi ọkhan na ne ọ tie egbe Ọbanugu, ne ọ te do wẹ, ne ọ te gbe ọre ya, ne ọ te do rhunmwuda rhuan ọkpa izagha otu ya ya fẹfẹfẹ. Ẹ ma vbe ọ gelegele ne a miẹn wẹ, ivbi ugun, iran vbe do a fi ukpẹ gie eke ne iran kevbe rre. Emwa ma ni vbe rre center, a vbe do a wẹ ugu, you understand? Eke ne a ya zagha egbe, ọre ni hin. Sokpan ọkpa nọ, ọ khẹke ne iran ka obọ mu ukpa ghe uwu erhẹn ghẹ wẹ, a ma khẹke na do a lẹ egbe arhuan ọkpa, I do a fi ukpẹ gie agbọn ya. Ọnii ọ sẹ ne a na rherhe caution ọmwa wẹ ẹo, ẹo, ma ma need ẹre vberrian. Ẹghẹ ne a wa ye na, ọ te khẹke ne a miẹn wẹ nene avbe platform avbe ugu vbe ya, ọ te khẹke wẹ ne iran si koko, iran wẹ development ma he sẹ orhiọnmwọ. Esa ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa, iran do mu governor, iran dọlọ side iran yi. Ma na ne ọ vbe rre center, ọ vbe si osi wẹ orhiọnmwọ ne ọ wa generate resources, almost 70 to 80%. Emwi rhọkpa i rre odọ ni, emwi na ne ọ khẹke ne iran gha ru. Ne a na miẹn wẹ ne ọ mu, ne ọ gheghe mu eva wa tie ẹre ne egbe ẹre chief, ne ọ ye owẹ lẹgbo.